Comencem el curs i el comencem, doncs, potenciant les competències artístiques. Amb aquesta inauguració que dono la paraula a vosaltres, dono la paraula a les vostres manifestacions, al vostre missatge artístic. Per tant, aquesta inauguració serà una inauguració festiva perquè el curs acabi també festiu, amb tothom havent assolit allò que té entre mans, primer, segon, tercer, quart d'ESO, primer i segon de batxillerat. Us desitjo un bon curs i endavant amb la festa. Benvinguts a lo que és l'obertura del nou curs d'aquest 2016-2017. Jo soc l'Aina i és el Sergi i serem els vostres presentadors en aquest espectacle. No som sempre. Un espectacle que des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat tenim diferents participants i no ens fem més els pesats, que sabem que el que voleu veure i pel que estem aquí de veritat és per veure a tots els espectacles, no a nosaltres. Ja temps, però... La nostra primera actuació la fa un noi de quart d'ESO, el Manuel Sorribas, i farà un espectacle de màgia. On està? Bueno, yo hace 3 días me dijeron que podía apuntarme a hacer algo de magia, ¿no? Y he decidido hacer otra cosa. Vamos a hacer magia, pero todos juntos a la vez. ¿Sí? Y os voy a dar a alguno de vosotros un papel así, en el que tendréis que escribir una palabra en grande aquí y doblarlo por una mitad, así, y por la otra. De esta forma, al estar todos doblados igual, yo no puedo distinguir uno de otro. ¿De acuerdo? Pues nada. Venga, vamos a hacer un pequeño experimento entre todos, como ya he dicho, y vamos a hacer un viaje conjunto. Entre todos elegiremos el destino y todo. ¿De acuerdo? Vale, a ver. Mireia nos ha escrito una ciudad. No lo digas a nadie. ¿Vale? Seguramente ya lo saben, ¿no? Bueno, no pasa nada. Después, ¿quién iba? Judith. Judith, ¿qué nos has escrito tú? Di. El nombre de una persona especial que nos acompañaría a todos en ese viaje. Después, ¿quién seguía? Miquel. Miquel, ¿tú qué has escrito? Dilo, grita. El medio de transporte con el que iríamos a ese lugar. Es decir, en avión, nadando, como sea, da igual. ¿Tú qué has escrito? Ella, ¿cómo te llamas? Valeria. Valeria nos ha escrito una actividad que iríamos a hacer. Puede ser jugar a golf, correr, cualquier cosa. Y por último está... ¿Cómo te llamabas? Carl. Carl nos ha escrito una carta especial, que ya veréis qué va a pasar con esa carta. Bueno...
Yo no he visto ninguno de los papeles, ¿verdad? Carl, ¿has mezclado bien, no, los papeles? Vale, pues vamos a proceder. Vale. Un poco de silencio, porfa, que si no, no me puedo concentrar. Más silencio, porfa. Vale. Venga. Esta es tu carta, Carl. Mírame, tío. Esta es tu carta, ¿vale? Quiero que me mires a los ojos. Ahí. Intenta no parpadear mucho. Vale, ya lo tengo. Tu carta era... Veo 4 lados. ¿Es un cuadrado? No puede ser. Técnicamente. ¿Cuadrado? Aquí tengo otro. Esto es algo bastante movido, es una actividad. ¿Valeria? Valeria, mírame. Un momento. Es difícil, ¿eh? Es algo muy movido, ¿verdad? Un tono artístico. Es el baile, bailar. Habías hecho bailar. Siguiendo. Esto diría yo que es un nombre. Judith te llamabas, ¿verdad? ¿Está aquí esa persona, Judith? ¿Sí? ¿Está por tu zona? ¿No? ¿Sí? Vale. Diría que es la de rojo, ¿puede ser? No. Pero está por ahí. No. Se llama... Empieza con la M. Mireia. Mejías. ¿Quién es? ¿Quién es Mireia? Mireia. Mireia. Queda ya poco. Vale, este es un medio de transporte, ¿verdad, Miquel? Miquel te llamabas, sí, me acuerdo tu nombre. Es un tractor, tío. ¿Te irías de viaje en un tractor, en serio? Es un tractor. Ahora la última, pero no menos importante, la ciudad. Es una ciudad italiana, pero no del todo. Vale, mírame los ojos. No parpadees. Ábrelos más. No, abre los ojos, no parpadees. Vale. Qué grande eres. Es la ciudad del Vaticano, ¿verdad? Así que en definitiva nos iríamos todos al Vaticano en tractor con Mireia y ¿qué más? Iríamos a bailar y ahí nos encontraremos con un mago que nos daría una carta, el cuadrado. ¿Verdad, Cal? Este Cal que no me escucha. Tu carta era el cuadrado. Tu carta era el cuadrado. Muchas gracias. Vale, així que necessitem ni que sigui una mica que les animeu amb aplaudiments. Vale, Faran una recitació d'un poema de Lorca. vale, així que un fort aplaudiment. Que se titula Árbole, árbole. Árbole, árbole, seco y verde. La niña de bello rostro está cogiendo aceituna. El viento galán de Torres la prende por la cintura.
Pasaron 4 jinetes sobre jacas andaluzas, con trajes de azul y verde con largas capas oscuras. Vente a Córdoba, muchacha. La niña no nos escucha. Pasaron 3 torerillos, delgaditos de cintura, con capas color naranja, con espadas de plata antigua. Vente a Sevilla, muchacha. La niña no nos escucha. Cuando la tarde se puso morada, con luz difusa, pasó un joven que llevaba rosas y mirtos de luna. Vente a Granada, muchacha. Y la niña no nos escucha. La niña de bello rostro sigue cogiendo aceituna, con el brazo gris del viento ceñido por la cintura. Arbolé, arbolé, seco y verde. You used to for granted that I want you skinny deeper, quick. That you came, but in all your piece of me, simulate my brain. The night is young, so are we. Let's just get to know each other slowly, easily. Take my hand, let's hit the floor. Shake your body to the music, baby. Then just come home. So come on, baby, won't you show some place? Why you have to move so fast? We don't have to take our clothes off to have a good time. Oh no, we could dance and party all night and drink some cherry wine. La primera de l'ESO, Alba Martínez. Bueno, tocarà el tambor. Si ens tocarà Però ja primer d'ESO, un tambor. fort aplaudiment, sisplau. Ben fort. Bueno, vull donar les gràcies sobretot a la meva classe, que m'ha estat ajudant un munt a decidir què volia fer i us vull tocar una cançó que es diu Mambo, espero que us agradi. Estic cansada de ser nena. I la floreta, la coqueta, la rateta, la pitzorrineta. Estic cansada de ser pesadeta, d'anar a caldetes, de tenir galtetes, de portar calcetes i de tot. Jo vull ser gran, vull ser alta, molt alta, i tenir els cabells llargs i rossos. I vull tenir tetes, amb uns sostens que és transparent i ni que es moguin que camini així, amb els talons. I vull fumar i anar a la discoteca i ballar. I em vull casar. Em vull casar amb un vestit llarg i blanc i amb un vel que em tapi la cara i amb un marit que porta una corbata de ratlles i amb una maleta amb papers molt importants i que li faci l'esmorzar i l'acompanyi a la porta i li digui que vindràs per dinar i que ella em digui que, bueno, que potser em trucarà. I que sí,
que jo me'ls tregui. I vull tenir un altre nòvio, vull que sigui rosa, amb ulls blaus i que també tingui pèls per aquí, per aquí, per aquí. I que fem les nostres cosetes i vull tenir fills, molts fills, i que truquin les moltes cangurs i anar-me de festa i digui què pots aquest dissabte i l'altre i posar més cremes, moltes més cremes i fer més anys i ser més gran i tenir problemes i anar al metge i prendre moltes pastilles per anar a dormir, pastilles per despertar-me, pel mal aquí, pel mal aquí i pel mal aquí i fer més anys i ser més gran i anar a l'enterro del meu marit i plorar molt i posar més cremes i no tenir amigues i portar vestits de plàstic i fer-me gorda i que se'm caiguin les tetes i quedar-me sola. Sola? Mama! Meet you downstairs in the bar and heard you roll up sleeves in your skirt t-shirt. You say, what did you do with him today? And sniff me out like I was incorrect. 'Cause you're my fella, my guy. Hand me your stare and fly. By the time I'm out the door, you tore me down like a royal mole. I cheated myself like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm not good. Upstairs in bed with my ex-boy. He's in that place, but I can't get joy. Thinking of you in the final throes. This is where my buzzer goes. Run out to meet you, Chips and Peter. You say when we married, 'cause you're not bitter. There'll be none of him no more. I cried for you on a kitchen floor. I cheated myself like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm not good. Sweet rhythm, Jamaica and Spain. We're like how we were again. I'm in the tub, you on the seat. Lick your lips as I suck my feet. Then you notice little carpet burn. My stomach drop and my gut turn. You shrug and it's the worst who truly stuck the knife in first. I cheated myself
without her trying. She's so beautiful, and I adore her every day. I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. Every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause you're amazing, just the way you are. Her lips, I could kiss them all day if she let me. Her love, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. You know, I never ask you to change. If perfect what you're searching for, then just be the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I say, when I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. Just the way you are. The way you are. The way you are. 'Cause you're amazing, just the way you are. Bueno, esperem que us agradi molt. Me quedo callado, soy como un niño dormido que puede despertarse con apenas solo un ruido. Cuando menos te lo esperas, cuando menos lo imagino, sé que un día no te aguanto y voy y te miro. Y te lo digo a los gritos, y te ríes y me tomas por un loco atrevido. Pues no sabes cuánto tiempo en mis sueños has vivido cuando te nombré. Yo no me doy por vencido. Yo quiero un mundo contigo. Juro que vale la pena esperar y esperar y esperar un suspiro, una señal del destino. No me canso, no me rindo, no me doy por vencido. Tengo una flor de bolsillo, marchita de buscar una mujer que me quiera y reciba su perfume hasta traer la primavera. Despeche lo que no aprendí de la vida, que brilla más cada día. Una tormenta enfurecida desde aquel momento que te vi. Yo no me doy por vencido. Yo quiero un mundo contigo. Juro que vale la pena esperar y esperar y esperar un suspiro, una señal del destino.
me canso, no me rindo, no me doy por vencido. No me canso, no me rindo, no me doy por vencido. Gràcies. Aquesta cançó es diu Skyscraper i espero que us agradi. Skies are crying, I am watching, catching teardrops in my hands. Only silence as it's ending, like we never had a chance. Do you have to make me feel like there's nothing left of me? You can take everything I have. You can break everything I am, like a made of glass, like a made of paper. Go on and try to turn me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. Go run, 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 I'm gonna stay right here, watch you disappear. Yeah, oh. Go run, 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 yeah, it's a long way down, but I am closer to the clouds up here. You can take everything I have. You can break everything I am, like a made of glass, like a made of paper. Oh, oh. Go on and try to turn me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. Like a skyscraper. Muchas gracias.
callats perquè me l'espantareu. Vale? Si callem un moment, diré dues paraules i faré una cosa que se'm va ocórrer fa dies. Vale? Vale. Mireu, hi ha una frase que molta gent diu, que és que la vida continua, i aquí tenim una prova. La vida continua per tothom. La vida continua per tothom. Fa 9 anys, millor dit, fa 10 anys, vaig entrar en aquest institut per fer de profe de socials, de tercer. Després vaig fer de cap d'estudis, com tots sabeu. I aquest any he plegat, m'he jubilat. I dic que la vida continua perquè ja veieu que us he portat un regalet. A mi la vida m'ha regalat això. I per tant, faré exactament el que va fer el Michael Jackson fa molts anys. Well, sometimes I go out by myself, I look across the water, and I think of all the things what you're doing, and in my head I'll paint a picture. 'Cause since I've come to know my nobody's been a mess, and I am is your ginger ale, I know where you like to dress. Won't you come on over, stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Did you have to go to jail and put your house out up for sale? Did you get a good lawyer? Hope you didn't catch it on, and hope you'll find the right man who will fix it for you. Are you shopping anywhere? Change the color of your hair. Are you busy? And did you have to pay the fine? You were dodging all the time. Are you still busy? 'Cause since I've come on home, when my body's in a mess, and I am is your ginger ale, I know where you like to dress. Won't you come on over, stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Why don't you come on over, Valerie? Expulsat per l'arte, l'estació de tren. Soc l'últim passatger a l'andana dels teus ulls. L'últim any estava allà, Grosella, Xafigat, qui collons ha parat la llum. Tant de rodalia, ja per 7 voltes per setmana m'enamore del teu peu esquerre i dret. Passau el cel damunt, ja m'he dit del mig, que aguanti i cap amunt. Oh yeah, i a la punta de la llengua tenia un tros de Venus. Cruixia de la boca cada volta que l'oria, i a la punta de la llengua tenia un tros de Venus. Cruixia
amics com el cuidaréis a mi, contar-nos les misèries en formatge pa i vi, estripar la vida en curulo compartit, de dies de la lliga a través de la vall que tens entre els pits, tot per la pàtria de tocos, arrugues, molles, digues, racconits ocults, cicatrius i tatuats, soltaves poesia en totes les mirades que tenia les entranyes com plenes de sang, i a la punta la llengua tenia un fons de ver, com eixia de la boca cada volta que l'obria, quan està buscant l'alegria, no et cada sempre en el teu carrer, sento una melodia, a rap de canya m'acaricia les partes, quan està buscant l'alegria, no sé per què cada sempre en el teu carrer, m'acosta allí quan mor el dia, tu sempre m'arreplegues l'ànima dels meus. You got the shot.
Cosa que jo crec que abans de l'última actuació s'ha d'agrair a tots els que heu participat, però sobretot als tècnics de so, un aplaudiment, a les persones que han muntat tot això, que em sembla que han sigut els de quart C, juntament amb el professor Barratxina, un aplaudiment, i evidentment als nostres dos presentadors, al Sergi i a la Ina. Molt bé, ara sí. Demi, guapo, hijo de puta!